Dobro jutro radnim narode, 27. septembar je moj 25. rođendan. Vidite šta sam kupio. Evo nas ovdje na krovu New Orleansa, naša zgrada 4 Wind 4 vetra, to ste već vidjeli u RTS Crips epizodi. Imamo pogled na Bourbon Street. Će svi doći da se predstave, cela ekipa i požele rođendan. Cela ekipa. Is it recording? I don't know. It better be. Yeah, it's recording. Happy birthday! Oh. Happy birthday from Teresa. Yo, what's up? I just want to say happy birthday to my man Stefan. This is your boy Johnny from New Orleans, Louisiana. Happy birthday to my big man. Many more. There you go. I got you, baby. Srećan Stefanu rođendan, ja sam Ratko iz Gornjeg Milanovca. Eto. Mene svi već znate, ja sam Darko, ovo je vid mita i korupcije. A zašto? Naime, naše obezbeđenje nekada pravi nama problem kada mi pravimo žurke gore, te u tom slučaju, s obzirom da je bucka, idemo da nesemo malo domaćeg mesa, svinjetine, piletine i svinjetine, piletine i janjetine sa malo leba i malo salate, kako bi naravno zažmurala na jedno oko i ne bi nas u daljem održavanju žurke smarala. I na kraju krajeva Stefanu srećan rođendan, jer jel te, mi smo ovdje, a? Jer jel te, ljudi smo, neću da kažem onaj drugi deo. Mi smo Hi everyone, I'm Erin from South Africa. Happy birthday, Stefan. I hope you have a good day. Zdravo, ja sam Željko iz Liga i želio bih srećan rođendan jednom od najvećih vizionara na svetu. Da bude zdrav, srećan, vesel i debel, naravno. A sada će nas naš master šef Marko. Marko, samo nam reci šta praviš. Bolje ti ne kažem. Imamo samo 30 pounda mesa, znači jedno 15 kila i pogledajte sada pogled. Najvećem vizionaru na svetu, srećan rođendan, želi Sanja. Ćao, ja sam Ivana. Stefane, srećan rođendan. Ugasi. Hey Stefan, bon anniversaire. Hope you have a good time and enjoy everything about it, alright? Peace out. Thank you, bro. Happy birthday. Master šef ala Marko, do gdje nam je Remzi šta nam je Gordon Ramsay? Ovo moraš da ubaciš u vlog. Spavaš li mirno, Gordon Ramsay? Ja, spavaš li mirno Gordon Ramsay ili Jerry Ambale? Pa mi smo im uzeli, to je to. I cela žurka je krenula. Moj 25. rođendan. Meni su mama i tata rekli da sa 25 će prestati da me finansiraju, što je logično u Srbiji. Nisam previše studirao. Ja sam se za 24 preselio. I mogu da kažem par stvari, ovako i za drugare da ih pozdravim. Dakle, nema Amerika para koliko ja i Džaki po svetu imamo drugara, a Džakija ćete upoznati. Za 25. rođendan, hvala dragom Bogu, nisam osjetio glad pa sam kupio sebi novi Tissot sat. I šta još mogu da kažem? Mogu da kažem da đaci kažu da posle 25. svi smo vršnjaci. Yo, I just want to say happy birthday to the homeboy Stefan, all the way here from Serbia. It's your boy Jeremy Johnson.
April could make you downstairs, I think, sleeping. All right, man, peace. We about to turn up. Uz Jack i Kocu mogu da vam kažem da su mi rođendan u Beogradu čestitali ovako. Da jedno za momšo, vode ne brane, von momčilo, ne viđam te moj momčilo, moram reći što bi bio. Da izađe sa sobom bio. Oko musina, za momčilo, Momčilovića, za Ameriku. Gdje si momčo, gdje si krajo, stavi onaj u glup. Oko musina sa momčom, za Ameriku. A stigla je jedna čestitka iz Abu Dhabija ovako. Idemo vlog! A također je stigla čestitka čak sa Sejšela ovako. Idemo vlog. Srećan rođendan, momčilo. Živi zdrav. Šta ti kažem? Sve najlepše želim, jedino. Sad idemo vlog! Idemo voda! Idemo pivo! Idemo vlog! Srećan rođendan! Idemo vlog! Idemo kljove! Idemo su! Idemo, stavljamo 25 svećica. Ajde! Pevaj bre! Naš Rođendan! Živeo! Živeo! I srećan ostao! Živeo! To su srpski šampion šal. Da li je šta je želja? Svi znaju šta je želja. Evo nas specijalan prizor večeri. Željko će da uredi nešto što se obično ne očekuje njega, ali on je lažni vizionar poput nas, bivši prijatelj i Teža Govnar. Hvala Željko, to mi hvala za sve. A čime će da se umije pa kiselom vodom je, evo se. Ubila bih se, ubila bih se, ubila bih se. Evo, Stefan, feliz aniversário. Tá tomando meio teu cu, seu viado, sua bicha. Aí, felicidades, irmão, valeu. Absolutely. Hi, Stefan. I'm Sarah. I'm from here. Happy birthday. I hope you're enjoying your time and your tissues. Hi! Srećan rođendan, Stefan. Bravo, Penny! Happy birthday! Hope you have a great time, great memories. Srećan rođendan. I don't even know if I said it right. But happy birthday. My name's Joseph Arnold, and I'm so lucky to be your friend. Oh. Sad idemo dole u naš stan. RDS Crips. To je to. Idemo RTS Crips, drugi deo. Sad ćemo napraviti vlog.
Ide samo duška kao. Fire burns as the feelings start. I put a wall around my heart, but you're breaking it.